Hey loves, welcome back to my channel. Thank you so much for tuning in. So as you guys can see by the title of today's video, I am doing the Xhosa makeup tutorial tag. Basically, I'm going to be doing my makeup tutorial in my mother tongue, so I'm not going to be speaking English in this tutorial, unfortunately, and I'm so sorry for those who don't understand or those who cannot speak isiXhosa, but this video was requested by a couple of my subbies, and I also saw it on Zuziwe's channel and I was like, oh my gosh, this is so cool, I need to do it. So yeah, I hope you guys enjoy the video. Nonetheless, I'm sure it'll be quite entertaining because I often mix my Xhosa. I don't speak straight Xhosa only. I mix it with English because it's just easier and that's just how I grew up speaking it. So yeah, I've been speaking it like that my whole life. Before I get into this video, I just want to show you guys the items that I am giving away. I also wanted to say thank you so much for 70k subscribers. I really do appreciate it. I can't believe it happened while I was away, which was very disappointing on my end because I was like, what? Oh, I wish I was putting up content, but I had to take a bit of a break because of exams. I was writing exams, and also you guys know the prepping before exams and the assignments and the tests are just so crazy and overwhelming, so I decided to take a break because of that. And I also briefly touched on my Instagram story, another reason as to why I took a break, which is basically related to my dad's passing and sort of dealing with things. I'm dealing with things at a much later stage than I should have, because when he actually passed away earlier this year, I was fine, you know, I was okay, I was avoiding feeling anything towards the situation or him. But now I'm at a point where I'm like, okay, actually this is affecting you and you need to just be able to accept what happened and deal with it with whatever way suits you best. So I've been dealing with that as best as I can, and I know some people, because I also spoke out about this on my story, and some people did request that I film a video basically speaking about forgiveness and letting go of certain situations that I may have harmed you in your past. So I don't know, I think it maybe at a later stage I will, I think, I don't want to make any promises, I think I'll probably film a video about it, but right now I'm not at a point where I'm comfortable speaking about the situation, so maybe at a later stage I will, but yeah. Anyway, let me quickly show you guys the products that I am giving away. So the first product I have over here is the MAC Fix Plus Prep and Prime Gold Light Spray. So you guys know that MAC recently added to their range of Fix Pluses. They have rose, lavender, coconut, they have a mattifying one, and they have this one. So I'm giving away this one. I actually bought it for myself, but I figured I should add it to my giveaway because it's something new that isn't, well, it's something that recently got released to the market, so I thought it would be an exciting product to have. The next product I'm giving away is this highlighter from Inglot. This was part of the JLo and Inglot collab, but they always had these sparkling dusts. It's not like a normal highlighter, it's more of a sparkling dust because it's a loose highlighter. So it's called Living the Highlight. I'm not really, I think the shade is Luminous. So the packaging, I'm so obsessed with this packaging. This whole matte black and gold situation is so adorable. If you guys follow me on Instagram, you would have seen that when I was at the launch and when I was in store, I did swatch these. Why can't I speak? I did swatch these, and they're extremely pigmented, so they're really good product to have, especially if you're someone who loves highlighting. And I mean, you can even use these for eyeshadow, you can use them inner corners when you're highlighting your eyes, so there's a lot of uses. And then the next product I'm giving away are these four lipsticks from the Balmain and L'Oreal collab that they had. This is what they look like. I tried to keep like a theme going, black and gold, when my OCD kicks in. And these are the different shades that I am giving away. I felt like these were very practical shades, so anyone and everyone can use them. So yeah, these are the products I'm giving away for now. There will be more giveaways to come, so you guys better subscribe to my channel and yeah, stay tuned for more giveaways. So yeah, that's enough talking. Let's get into the tutorial. So the sun is a little bit harsh. I'm hoping that it won't affect the video. This is actually my third time filming this video because I'm meant to be speaking Xhosa right now. Forgot. Okay, let me just say that part in English and then I'm gonna get into Xhosa. I'm saying the sun is very bright, and this is the third time I'm filming this video because the first time I didn't like how my makeup looked, the second time the lighting absolutely sucked. So yeah, let's hope the third time is a charm. So in terms of qala ndiyenze ke ngoku, ndizosebenzisa i-NYX Gotcha Covered Concealer kumbala medium, and le ndizoyifaka apha phezu kwelihlo so that i-eyeshadow izohlala kakuhle. Bese ke ngoku ndizoyiblenda ngesponge sam se-makeup. Ndanoba ndimna kodwa ezi eyebrows namhlanje ngathi zaba ngathi zi-thick kuna ezinye imini. Ngoku into endizoyenza, ndizongena ngepowder yam yakwa Laura Mercier and ndizoyibeka phezu concealer so that ingazushwabana i-makeup apha elihlweni. Le powder ikhona eSouth Africa for abantu bebebuza uba ndiqhele uyithenga phi. Onke amaxesha endiyithenge onke amaxesha endayithenga khona ndayithenga phesheya, like either ndithengelwe ngumngani wam okanye ngoku yabe ndiyile ndaphinde ndayithenga. But ikhona eSandton, igama levenkile nguSkin Cosmetics, but idura kakhulu apha. Ebethi omnye bendithetha naye ko-800 and I'm sure phesheya kunoba iko-500. I mean, umthetho wayo iyadura but i-worth it. So I mean, if uyafuna ukuyizama ikhona phaa eSandton. If ufeela like lo mbala uzoba ngathi u-ash kuwe xa udaka kunam, zikhona ezinye ii-shades like engathi bu-yellowish nengathi bu-orangish. Ndazibona last time sevenkileni, even if zingekho ngoku then andixoki, but ndazibona nyhani. So yeah, ungahamba uyoyijonga and uyithenge if uyarhalela. Mna I feel like i-worth it nyhani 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 guys. Zinintsi ii-powder mna endazizama and I don't know, zazingandisebenzeli ngale ndlela endifuna uba isebenze ngayo. Okay, so into endizoyenza ke ngoku, ndizoqala ngalo mbala ongathi u-orange and yi-eyeshadow yakwaMAC le, ishade yayo nguRule. Le ndizoyifaka apha kule ndawo evingqikayo apha elihlweni. Andizuyifaka kakhulu ke le ngoba izovele ibe ngathi iyawutshintsha lo mbala we-eyeshadow epink esobuye siyifake. Ngoku ke sendizongena ngale eyeshadow yam epink, umbala wa igama layo nguPassionate and nayo yakwaMAC. So into endizoyenza ngoku, ndizothatha ibrush engathi i-flat and ndizoyipakisha i-eyeshadow ndiyifake kule ndawo yolihlo ndenzele uba igqame njengokuba nindibona ndenza. Ndizofaka imisebe yam yakwa-Huda Beauty and istyle sale misebe nguSamantha number 7. So ndizofaka yona. If nirhalela uthenga imisebe yaseHuda Beauty, kodwa obviously ayikho ezivenkileni apha, but ningayithenga online ko-Makeup South Africa nako-Muse Beauty SA. Okay ke guys, so sendiyincamatisele imisebe. Ngoku ndizokwenza ubuso. So ubuso bam ndizoqala ndiprime ngeprimer yam yakwa-Fenty Beauty, yi-Poreless, kuthiwa yintoni? Soft Matte Pro Filter Primer. I-foundation endiyisebenzisa namhlanje yakwa-Estee Lauder, yi-Double Wear Stay in Place Makeup. Ine-SPF 10 and umbala endiwusebenzisayo ngu-bronze, 5W1 bronze. Baye bandithumela le foundation recently ngoba ndandiyisebenzisa kudala, if niyakhumbula, if kudala naba zii-subscribers abanye benu noba niyakhumbula. Qha ndaphinde ndayiyeka ngoba iya-oxidizer, futhi ndayitsho in one of my videos le nto ndiyitshoyo, ndatsho uba itshintshe umbala ibe ngathi uba orange. So andiyithandi mna loo nto. So ngoku bathi bayi-improvile iformula yabo. Ndandibusise sebenza evenkileni kwaye bendiyothesta for umbala, watsho uba no, bayi-improvile. So ndizoyithesta out namhlanje. Why am I speaking so much English? Ndizoyizama namhlanje ndibone uba yinyani naleyo nto, bese ndizonika i-feedback kwenye iividiyo zam ezizolandela. Enye into endidikayo guys, ndifeela like ndicomplaina kakhulu. Enye into endidikayo ngale foundation yile nto uba ayina-pump, so funeka uyithele kanje esandleni and ave iyi-waste loo nto, but ke wow, akukho nto ibitheni. Yona nto endandiyithanda gqitha ngayo le foundation uba xa ndigqiba ukuyifaka, like yayingumbala wam ngqo ngqo ngqo. Kwangekho sidingo soba ndibe ndidibanisa nomnye umbala. And nangoku ndiyoyithesta. Ngoku bethi bazondithumelela manami ndiyo find out uba umbala wam ngomphi. Ndifike isengulo endandiwusebenzisa kwakudala. And also i-coverage, guys, jongani. Umthetho wayo shame i-right, anditsho uba imbi. Qha into edikayo uba iyatshintsha umbala. So sendigqibile ngoku ngodaka, andifuni ulifaka kakhulu ngoba ndifuna uba kude kube ngathi umntu xa ethatha ispuni ethi kanje kungasuka into enintsi. So andithandi mna ukubaxa kakhulu. If ndibona uba amabala wam akogqumeki nge-foundation, ndiye ndiqale ndifake i-concealer, but ndiyayazi leyo uba iyawagquma, so bengekho sidingo. Ke ngoku ke ndizohighlight ubuso bam, and i-concealer endiyisebenzisayo ndizodibanisa i-LA Girl HD Pro Conceal nalena yakwa-Fit Me Maybelline. Sendithi le yakwa-Fit Me, le yakwa-Maybelline ekuthiwa yi-Fit Me. Ndiyazithanda kakhulu ezi concealer, as nibona uba kudala ndiyisebenzisa qha bendingafilmi, so bendingayazi yona. Okay, anyway, niyayazi ngoku. And i-shades lena ngu-Cool 10, bese lena ngu-number 30. So ke ngoku ke sendizokhontorisha ubuso bam. Into endizoyisebenzisa for ukhontorisha yi-palette yam yakwa-NYX. Ayiguge bawo, ningayihleki. Ndiye ndidibanise le mibala, isikakhulu le. And andithandi ukufaka kakhulu xa ndikhontorisha. I don't know, ndifuna uba ibe ngathi ubuso bam budaliwe. UThixo wandenza ubuso baba mncinci. So andithandi ukuyibaxa. Kodwa ungathi ndiyibaxile ngoku. And isizathu sale nto siyenzayo kwenza uba ubuso bakho bengathi bumncinci, bungabi round, bungatyebi. Uyabona abantu base-TV bonke banobuso obuncinci ngoba bayaziqhatha, benze le nto siyenza apha. Ingabocinga uba umntu uvuke nje abe kunana. Njengoba nindibona nam, andivuki ndinje, ndiye ndizenze. Ngoku ndizokwenza impumlo yam le nto bendiyenze bunzi, so ndenza impumlo uba ibe ngathi ibubhityarha. Okay, into endizoyenza ke ngoku ndizophinde ndingene ngale eyeshadow epink, and ndizoyifaka apha kule misebe ebincinci esezantsi kwelihlo, and ndizoyifaka ibe entle, nizoyibona. Andaba ndichaza kanjani le nto ndizoyenza, but uzoyidibanisa. Okay, so ngoku ke sendizofaka i-blush. I-blush endiyisebenzisayo yakwa-NYX and yi-ombre blush. Umbala endiwusebenzisayo ngu-Strictly Chic, and injengaphakathi isabu-peach. Awucaci kakuhle umbala, nantso ke isabu-peach, and ndifila like izohambelana kakuhle neli lihlo. Ngoku ke sesongena kuyona nto endiyithanda kakhulu kakhulu kakhulu. Njengoba niyazi, i-highlighter yam yakwa-Bobbi Brown, umbala ngu-Bronze Glow. Niyayibona? Niyayibona? He. Nake nilinge nixoke nithi aniyiboni, because ndiyayazi uba niyayibona uba umglow is here. Umglow is within Mogel. Andanoba ngubani wathi mandiyifake esilevini, but ndiyayifaka because ndiyathanda ukubaxa and ndifuna uba ndibonakale uba hey lo sisi uyaglowa. Phantse ndalibala ukufaka imascara kule ndawo esezantsi kwelihlo. So imascara endiyisebenzisayo yi-Princess Volumizing Mascara ka-Essence. Ide indlela egugekayo guys, kude kukhothuke negama, so akho sidingo sokuba ndiyisondeze ngoba ayibhalwanga nto. Into endizoyenza ngoba ndizothatha le palette yam yakwa-MAC, le yi-Hyper Real Glow Palette, azimdaka izandla zam bawo, xa ndijongeni. Sure. And then ndizothatha lo mbala olapha and ndifuna ufaka apha phakathi kwelihlo, ndenzela uba ilihlo ligqame. And ndizothatha ibrush engathi nsh bu. Hope that niyandiva uba ndithini, guys. Nantsi le lip combo ehleli nindibuza ngayo. Ndicela niyibhaleni phantsi, nirekhode le ndawo, screen recording, nithathe i-voice note, nithumele abangani benu. So ndiye ndiqale ndingene nge-lip liner yakwa-MAC kumbala chestnut, bese ndingene ngale Kylie matte liquid lipstick and umbala ngu-exposed. Ave ndimthanda guys lo nude, like oh my gosh. Ndiyamthanda lo nude, ngunude omhle and uhamba very well nale lip liner brown. And then sokugqibezela yonke into, sihlanganise yonke into ngespray sokusetha i-makeup, yi-Fix Plus spray yam le. And ndizoye ndiyithi fafa ebusweni. Abafuna uku-enterisha i-competition, ndicela nishiye ni-comment apha ezantsi noba ithini wethu, like ni-commente nje noba yintoni, but nje shiya nje i-comment apha ezantsi and then automatically kuthetha uba uyaqualifya for i-competition. And ndizophinde nditsho ngesiNgesi le nto ndiyitshoyo for abanga-understand. If you want to stand a chance to win the products that I am giving away, you can leave a comment down below. Any comment really doesn't really matter, and then automatically that means that you qualify for the competition. So yeah, leave a comment down below and the winner will be announced in my next video, so you guys need to look out for that. Iphelele ke i-video apha, ndiyathemba nithandile. Ndicela ningalibali ukuthi like, ningalibali ukusubscribe, bese nicofe ne-bell elapha kula subscribe button so that nizofumana notification xa ndi-upload i-video. And ndicela nishiye ne-comment apha ezantsi nindixelele uba nithandile na okanye anithandanga. Bese abantu abaku-YouTube ndicela nani niyenze le video so that sonke sizohleka siyibukele kube mnandi. But yeah, anyway guys, ndizobuye ndinibone kwividiyo elandelayo. Mwah!